Implementasaun programa susuk Wolbachia sei estende to'o fulan Janeiru mai, hodi hatene ninia progresu loloos, tanba daudaun ne'e foin atinje 75%. Vise-Ministru Fortalesimentu Institusionál Ministériu Saúde, José dos Reis Magno hateten, programa husik susuk Wolbachia ne'ebé lansa ona iha Dili laran, atu prevene no redús moras dengue iha Timor-Leste foin atinje 75%. Nune'e programa ne'e sei estende to'o Janeiru tinan oin, hodi kompleta to'o 100%, nune'e bele prevene no redús kazu dengue. Ita sei estende to'o Janeiru, ita sei estende to'o Janeiru, para atu bele, ita bele maksimiza ita ninian intervensaun sira ba iha terrenu ne'e. Daudaun ne'e, Diresaun Jerál Kuidadu Saúde Primária, ho nia estrutura tomak sira halo enkontru ho autoridade munisípiu Dili, ho ninia komponente hotu, iha ne'ebá sira hotu hateten dehan katak sira kontinua nafatin welcome, katak programa ne'e di'ak ba Dili, tanba agora halo iha Dili de'it, la halo munisípiu sira. Programa hotu ne'e, governu kuandu hatán atu halo ne'e, signifika katak ita hotu ona, di'ak ka la di'ak ne'e, mak ba ninia povu ne'e mak oinsá. Ida-ne'e ha'u hanoin di'ak liu. Meius de kazu dengue ne'e, ita-boot sira haree tinan hirak liubá ne'e, nia kazu dengue ne'e sai maka'as loos. Mas, ho estratéjia lubuk boot ida mak ita halo ona, tinan ikus-ikus ne'e ita komesa hatún. Oke, mate kontinua nafatin. Sei, ema sei mate. Mas ita hein katak orsida, ninia nivel infesaun ne'e ita buka hatún, i depois ita buka, ita sei hetan ninia output ida ne'ebé mak di'ak liu ba, hanesan ita implementa, depois, orsida nia outcome ne'e dehan katak mate ne'e, ne'e sei tun. Susuk barak loos mak ita husik, maibé susuk ne'e ita-nian. Ita Timor ninia susuk. Agora, loke presiza laboratóriu iha Melbourne ne'e, para atu bele apoia de'it, para oinsá atu dezenvolve susuk ne'e, para sai susuk Wolbachia, para atu bele lori fali mai. Ne'e ita-nia susuk, ita la foti susuk husi ne'ebé-ne'ebé, ne'e susuk Timor nian. Halo avaliasaun. Ou seja, ita labele, ita bele husik de'it, release seidauk hotu tan. Release kan seidauk hotu, ita dehan sei estende tan to'o 31 de Janeiro. Ne'e hotu tiha mak ita halo avaliasaun. Mas avaliasaun kan di'ak liu ne'e, mínimu fulan 6. Buat mak ita haree. Mas ba ha'u haree dehan katak sei fó vantajen boot liu ba ita. Tuir dadus husi Saúde Munisípiu Dili nian, hahú husi fulan Agostu rejistu kazu dengue hamutuk 500, husi númeru ne'e, na'in-rua lakon vida. Pasiente sira ne'ebé sofre moras dengue ne'e maioria husi tinan 5 to'o tinan 15, inklui mós pasiente balun ho idade produtivu. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.